Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tibwerere ku nkhani yathu yokuti nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yapempha nyumba zowulutsa mawu kuti zidzigwira ntchito mwa ukadaulo kuti zithandizire pa chitukuko cha dziko lino. Namalomba anena izi pomwe anachita zokambirana ndi akuluakulu oyimira nyumba zowulutsa mawu komanso oyankhulira ofesi za boma amchigawo chapakati. Tili ndi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Zokambiranazi zinabweretsa pamodzi akuluakulu a nyumba zowulutsa mawu a mchigawo chapakati pofuna kudziwa mavuto omwe nyumbazi zimakumana nawo komanso njira zochepetsera mavutowa. Omwe anatenga mbaliwa mwazina afotokoza zina zovuta kuphatikizapo kusowa kwa thandizo la ndalama ndi mavuto amayendedwe. Poyankhapo nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba inalonjeza kuti lichita chotheka kuchepetsa mavutowa. Ndipo apa mpomwe anapereka njinga za moto kwa nyumbazi kudzera ku bungwe la Makra zomwe azigawe mnyumba zofalitsa nkhani za maderazi ndi cholinga chochepetsa mavuto amayendedwe. Ndunayi inalunjikanso kwambiri pakufunika kufalitsa nkhani mwa ukadaulo zomwe anati ndi msanamira ya chitukuko. Timalimbikitsa kuti inuyo kuti dziko lino lisinthe ndi inuyo zimene mungalembe nzomanga kapena zomasula. Mukalemba molakwika anthu sabwera malayi muno kuti thandizira. Mukalemba molakwika anthu agwa mphwayi satenga nawo mbali pa chitukuko malayi momo. Nditi kamatero tizingokhala abo mwankhala pamodzimodzi komatu mayiko anzathu adachita bwino ifenso titha kuchita bwino. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Makra Amphatso Phiri anati nyumba zowulutsa mawu ndi zofunika kwambiri ndipo bungweli ndi lodzipereka kuonetsetsa kuti akugwira ntchito popanda zovuta zilizonse. Mafunitsitsa kuti ukhale mpata ukuthi minister as well as the ministry athe kukhala ndi mwayi umene omva kuchokera kwa ine yake ma broadcasters kuti zabwino zomwe zikuyenda ndiziti zovuta zomwe zikutsamwitsa ndiziti ndikuti so tithe kukambirana kuti kupita chitsogolo tithogwira bwino ntchito limodzi bwanji kuti tipitise patsogolo a sector ya broadcasting. Mmodzi mwa omwe anatenga mbali pa zokambiranazi a Jones Banda wochoka ku Kasungu Community Radio ayamikira boma kamba kopereka njinga zomwe ati zichepetsa mavuto amayendedwe. Ichi ndi chiyambi chabwino kwambiri kuti anayitanitsa kuti mwina ma community media houses tikhale nawo pansi tifotokozane mavuto zimene tikumana nazo komanso njira zimene tingapititsa patsogolo nkhani za utola nkhani muno Malawi especially kuma communities kumene tikukhala. So I think ndi chinthu chabwino kwambiri takondwa kwambiri tikukondwanso kuti atigawira njinga ya moto imene ikatithandizire kwambiri kugwira ntchito kunjawo. Ndunayi inachitanso zokambirana ndi oyankhulira ofesi za boma ochoka m'maboma osiyanasiyana omwenso anapereka mavuto omwe amakumana nawo. Ndunayi ikuchita zokambiranazi ndi akuluakulu a nyumba zofalitsa nkhanizi komanso nthambi zina ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ukadaulo wolemba ndi kufalitsa nkhani komanso mauthenga osiyanasiyana. Chinsisi Moyo, MBC Dowa. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah watsindika zakufunika kuti anthu mdziko muno adzizidalira okha pachuma malo modalira kupempha wena. Dr. Jane Ansah apereka langizoli pamwambo wothokoza Mulungu kamba kuwapatsa udindo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mwambo unachitikira mboma la Nchewu. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Mwambo wothokoza Mulungu pakusankhidwa kwa Justice Dr. Jane Ansah ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino omwe umazwika kuti ziyembe unayambira kunyumba kwa Inkosi Njolomole mboma la Nchewu. Dr. Ansah anapereka kwa mafumu komanso anthu ochita malonda thandizo la ziweto zomwe ati zili ndi kuthekera kuthandizira anthu akuderali kuzimira paokha pachuma. Justice Dr. Jane Ansah atsindika kufunika kuti anthu mdziko muno
azizidalira okha pachuma m'malo modalira kupempha ena. Chitukukotu palibe amene anganyamule pamutu ndikunena kuti ine ndabwera ndi chitukuko. Koma chitukuko ndi chinthu chimodzi chakuti anthu amagwira ntchito mogwirizana. Ndiye chifukwa cha ichi pamene ndimathamangathamanga ndinaona kuti achinyamata kunoko amangothamanga kumwamowa ndi kungokhala. Ndiye ndinaganiza kuti mwina tiaphunzitse zoti achite. Dr. Ansa apemphanso atsogoleri a mipingo komanso atsogoleri a boma kuti apewe katangale, atikamba kuti ndi khalidwe lodabwitsa maka polingalira kuti mdziko muno anthu ambiri ndi opembedza. Ndipo mafumu kuderali kuphatikizapo inkosi ya makosi Goman 5 ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokhulupirira anthu akuntcheu posankha Dr. Jane Ansa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Anadimba ndimati nditengereponso mpata pano monga impi yanga kuti ndikutumeni kwa President athu a Professor Arthur Peter Mutharika kuti mutithokozere kuti ife monga kuntcheu tikuthokoza kwambiri pa chikondi chimene amationetsera. Pamwambo wa ziyembe panali magule komanso mapemphero ndipo akuluakulu a boma achipembedzo komanso mafumu omwe ali pansi pa masekongoni anali nawo pamwambo uwu. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba yapempha nyumba zowulutsa mawu kuti zidzigwira ntchito mwa ukadaulo kuti zithandizire pa chitukuko cha dziko lino. Ana Malomba anena izi pomwe anachita zokambirana ndi akuluakulu oyimira nyumba zowulutsa mawu komanso oyankhulira ofesi za boma a mchigawo chapakati. Ndipo ogwirizira udindo wa mkulu wa nyumba yowulutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC a Moses Chiwoni wati boma liwonetsetsa kuti nyumbayi ikugwira ntchito zake mokomera Malawi. Achiwoni ayankhula izi pamene nthumwi za European Union Election Observer Mission zinakumana ndi akuluakulu a MBC mu mzinda wa Blantyre ndi kupereka ripoti la momwe nyumbayi inagwirira ntchito zake pa nthawi yokopa wanthu komanso nthawi ya chisankho. Achiwoni akufotokoza zambiri kwa ulemba nkhani wathu Romeo Umali. Iwo anabweradi EU ambassador ndi timu yomwe inapanga observe zisankho mene zinaendera za 2025. Iwo amangofuna azangoti uza kuti ripoti lawo la mene iwo anaonera zisankho kuti zaendera bwanji makamaka kumbali ya coverage ya MBC. So amangoza tuunikira mene mwina sitinachite bwino andi kuti pita chisogolo tikhoza kupanga bwanji kuyesesa kuti MBC ikakhale yokomera Amalawi wonse. Mwajidule mu report imene anafotokoza mazokani. Anafotokoza mene MBC imapangira cover anthu amene amayimira pa chisankho andi kumbali yomwe sinachite bwino. So yo fotokozeramonso njira ondondomeka zomwe yo akuona kuti zikhoza kuthandiza kuti pita chitsogolo MBC ikhoza kukhala kupanga bwanji kuti MBC ikakhale kukomera Amalawi wonse. Izi ndi zonse zomweso boma lapanopa likufuna lomwe latipasa mphamvu kuna kuti tesese kuti MBC ioneke yosintha kuti ikakhale yokomera Amalawi wonse. Boma lati ndilodzipereka kuthandiza kampani zopanga mphamvu za magetsi zomwe sizaboma pozindikira ntchito yotamandika yomwe zimagwira pochepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi. Nduna ya zachilengedwe, mphamvu za magetsi ndi migodi a Jean Matanga yalankhula izi itayendera malo opangirako mphamvu za magetsi
a Mulanje Hydro Limited. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Polankhula atayendera malo opangira mphamvu za magetsi a Mulanje Hydro Limited, amatanga anayamikira kampani zopanga magetsi zomwe zikuthandiza kukweza chuma cha dziko lino. Iwo anatinso kampani zomwe zikupanga magetsi zikuthandiza kwambiri kuchepetsa vuto la kuthima kwa magetsi. Chifukwa ifeyo ngati boma tinalonjeza mtundu wa Malawi kuti tikufuna kwathu kukhale mafactory osiyana-siyana. Koma factory kuti achitike zikufunika kuti chowathandizira. Ndipo zoti factory kuti iyende nthawi zambiri pafunika magetsi, mphamvu ya magetsi. Ndiyeno ndimafuna ndidzaone ifeyo ngati boma kudzera kampani yathu ya Ijengo sitimatha kupereka magetsi okwanira. Magetsi amene timapanga akumakhala ocheperako. Ndiye ifeyo ndipo masuka kuti tikunena kuti kampani ang'ono amene ali okonzeka kuti apange magetsi amene wamasukira apatse environment yabwino atha kupanga operate mosavuta. Mkulu wa nthambi yoona zogula magetsi ku Eskom Evaristo Mwale ati bungweli palokha silingakanitse kupereka mphamvu ya magetsi yokwanira chifukwa cha zovuta zina zochuluka. Ndofuna kwambiri chifukwa kuti boma palokha sikatha kupanga mobilize ma resources okwanira kuti timange ma generation plants. Generation plants ndi odola kwambiri. Amabweso my private investors ngadawawa amatithandiza kuti magetsi akwane kuthandiza ndi boma. Mkulu wa kampani ya Mulanje Hydro Limited Bridget Joseph anati andi chikhulupiriro kuti boma liwathandiza kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo kuti adzigwira ntchito yawo mosavuta. Kampani ya Mulanje Hydro Limited imapanga magetsi okwana 8.2 megawatts ndipo anthu oposa 200 ndiwo akupindula ndi ntchitoyi. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Boma lati ntchito yotapa magetsi kuchoka mdziko la Mozambique idzafika kumapeto mwezi wa February chaka chamawa. Ntchitoyi ikadzatha mdziko la Malawi lidzawonjezera mphamvu za magetsi zokwana mamegawati 50 kuchiwerengero cha mphamvu za magetsi mdziko muno. Chisomo break wafika ndi zambiri mlipotiri. Ntchitoyi ikulumikizanitsa nthambo za magetsi zochokera mdziko la Mozambique kufika mdziko muno kuchititsa kuti maiko awiriwa azigulitsana magetsi. Nduna ya za mphamvu Mai Jean Matanga yati kuonjezera mphamvu za magetsi ndi 50 megawatts kudzachepetsa vuto la kuzimazima kwa magetsi zomwe zidzatukulenso ntchito za chuma mdziko muno. Changana chathu njoti project imene ithe kamafika February ikubwerayi kuti magetsi amene aphikidwa kuno 50 megawatt tiphatikize magetsi athu ipite pa grid pathu. Ndipo ndaonera amene tazungulira ndikuona kuti zimenezo zitheka chifukwa mbali yayikulu yachitika kale. Kwatsako ndikochepa kwambiri kuthekanso tikafika mwina kumapeto kwa chaka chinocho. Ndiye ndilokhutira kuti ntchito ayenda bwino kwambiri tangotsala pang'ono kuti timalizitse. Kamafika February magetsi akhala akutani akuphatikiza magetsi athu munga mwa plan yathu. Ndunayi inatinso anthu asade nkhawa kuti dziko lino lizidzagwiritsa ntchito ndalama pogula magetsiwa. Kuti tili ndi ma industries osiyana-siyana, nkhani za ntchito zosiyana-siyana ngati za migodi, kaya za ulimi, kaya za chipatala, kaya za mafactory kuti ziyende zimadalira magetsi. Ndiyeno boma ali ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti nkhani ya magetsi ikhale nkhani yonena kuti ndiyokwanira. Chifukwa kuti ngati mafactory ayende kaya nkhani ya migodi kuti iyende kudalira magetsi. Ndiye chinthu chawo chachikulu kwambiri kunena kuti magetsi atheke ndithu. Ogwiridzira udindo wa mkulu wa bungwe la Eskom Asinos Mariano akupereka chithunzithunzi cha ntchitoyi pofika pano. Mbali ya ku Malawi tili almost 99%. Malaini onse takunga, matawa onse tamanga, komanso substation yathu tayiwonjezera mphamvu. Akwanza athu aku Mozambique line akumanga angosala ndi matawa awiri amene akudutsa Zambezi River mu mtunda okwanira 1.8 km. Matambo substation nawonso amaliza. So mukayona ntchito ndithu ili kumapeto ndiye kuti nthawi ya February imene tikuyiganizira kuti titha kupanga kutenga magetsi amene wa 50 mega ochoka ku Mozambique zitheka ndithu. Dziko la Malawi lizakhala latsopano pokwaniritsa ntchito yolumikizanisa komanso kutapa magetsi kuchokera dziko lina zomwe mgwirizano wa maiko a SADC ukulimbikitsa. Chisomo break, MBC Balaka.
Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Phiri alamula konsolo ya mboma la Chitipa kuti ikhazikitse njira za makono zogwiritsa ntchito makina a kompyuta potolera msonkho kuti itukule ntchito zake. Ndunayi yanena izi ku Chitipa pomwe ikupitiriza kucheza ndi ogwira ntchito m'makonsolo a maboma osiyanasiyana mchigawo cha kumpoto. Dr. Ben Phiri ati iwo akudziwa bwino lomwe za anthu ena ogwira ntchito ku konsoloyi omwe amagwiritsa ntchito malisiti osavomerezeka ndi boma potolera msonkho zomwe zimasokoneza chuma ndi chitukuko cha mbomali. Themba Mwale wadza ndi zambiri. Kumayambiriro kwa mwezi wa Septemba chaka chino, mlatho wongomangidwa kumene ku Nthalire mboma la Chitipa unagwa pomwe galimoto la Land Cruiser limadutsa zomwe zinaonetsera poyera kuti mlatho unali wosalimba. Poyankhula ku konsolo ya boma la Chitipa, nduna yoona za maboma ang'onoang'ono a Ben Malunga Phiri anati kusowekera kwa chitukuko ndi zitukuko zosalimba ndi mlozo wa mchitidwe wa katangale komanso umbava wa chuma cha boma. Ndunayi inati ikudziwa za anthu ena ogwira ntchito m'makonsolo omwe akhala kudyera masuku pamutu makonsolowa pogwiritsa ntchito malisiti osavomerezeka omwe amapanga pawokha. Ngakhale ndunayi yachenjeza anthu akuti asiye mchitidwe wa umbavawu, a Malunga Phiri apereka malire apa 31 March ku konsolo ya boma la Chitipa kuti isiye kutolera msonkho pamanja koma iyambe kugwiritsa ntchito njira za makono zogwiritsa ntchito makompyuta molumikizana ndi mabanki. Iwo achenjezanso kuti boma la chipani cha DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika sililekelera koma kuchotsa ntchito aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe wa umbava wa chuma cha boma. Anthu akamalipira misonkho amayembekezera kuti adziona ndalama imene akutolerayo ikugwira ntchito yoyenerera. Mwachitsanzo mankhwala akhalepo, hygiene ikhalepo ndi zina zambiri zimene sizikuoneka. Ndiye timanena kuti katangale ayime mukuyimika mwa katangale mmene mutenena kuti tipite digital. Tikhale ni mashini amene adzitolera ndalama zimene zijazo, akamatolera kumene kuja tichepetsa appetite ya munthu kufuna kuba ndalama za boma. Pakali pano ndunayi yalangiza boma la Chitipa kuti lilingalire zokhazikitsa nthambi yolipira pa chipatala chachikulu cha Chitipa ngati njira imodzi yothandizira kuti konsoloyi idzikhala ndi ndalama zokwanira. Themba Mwale, MBC News, Chitipa. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.